Bwoy, nothing, yuh tree gwaan fi mi pon di road. Why dem even a pass and mi can beg dem a likkle ting? Bwoy, tings just hard fi a one likkle soul. Yeah, bwoy, man. What? Somebody a come, man. I see what dat bwoy can do fi mi inna di end. Come, come, Bredda Bills, no? Mi G. Respect, yuh know, man. Yeah, mi dawg. Yuh can have a likkle chat wid di I. Wah gwaan, yuh know? Yuh know, right now, mi deh pon a fast move, yuh know, mi God. Eh, and so a go, a dat a gwaan? Yeah, man. Yuh know, alright, we link, yuh hear dat? Yeah, man. Respect, yeah, to I. Yeah, man. Bless up, Father, 'cause when yuh meet him, yeah? Yeah, man. Yeah. What? A next victim a come, mi see what can gwaan. Do for build up, yuh know. Come round here so we a mek video. Yo, mi charge it. Di all who think some man a yah move so. We need, yuh mad man. Yo, how dat, how yuh have so much money round deh so? Yeah, man. Yo. Yo, yeah, give mi dat, bredda, yo. Yo, man, yo, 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 yo. Give mi one of dat, man. Yo, yuh nuh fi a beg pon mi street, yeah. Yo. Yo, look how man do di ting, man. Yo, a kill him, boy, dawg. Yo, man, tek one a money, man. Ramp wid madman and see dem. Yuh never know seh mi a madman. Mi a madman. Officer Spoon, Officer Spoon! Shots been fired, shots been fired! Where, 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 where? Tell mi di location, tell mi di lo- Shots been fired, shots been fired! A Main Street 25, hurry, hurry, hurry! Mi a come deal wid di crime now, nuh worry. Wah, mi never know seh yuh a murderer. Yeah, dat a gwaan, man. Come on, mek wi lift up. Yo, dawg, mi waan deal some crime fi mi, dawg. 'Cause some bwoy gwaan like dem a murderer, yuh know, dawg. A wah yuh a seh, man? Anytime yuh ready, yuh know. Bwoy, don't move, don't move, don't move, don't. Go down pon yuh knee. Pon yuh knee, bwoy. Don't move. Drop yuh gun, bwoy. Drop yuh gun. What? Down pon yuh knee. Go down pon yuh knee. A dem heavy duty gun yuh a carry, bwoy. Mi tell yuh something. Anything yuh do or seh can be used against yuh in di court of law, or will be used against yuh in di court of bumboclaat law. Youth, see dem gun yah? Dem nuh fi carry pon street, yuh hear? Tell dem. Don't look no place. Officer, nuh mi. Tell dem dat inna bumboclaat seh. Yuh hear mi tell yuh, bwoy? Bwoy, mi cyaan help yuh, yuh know, bwoy. What are you doing? Sorry. That no bad man, man. Man, tell him the fun. Stop that and delete that. Stop that and delete that. Stop that and delete that, my youth. Tell mi if ready. Ready. What mi seh, dawg? Against yuh. Oh, against. No, mi a seh, a dem heavy duty gun. Tell mi now. Yeah, ready. A dem heavy duty gun yuh a carry, bwoy. Mek mi tell yuh something. See, anything yuh do or seh can be used against yuh in di court of law, or will be used against yuh in di bumboclaat law. Duty gun yuh a carry, bwoy. Mek mi tell yuh something. See, everything yuh do or seh will use, can use.